Seseorang yang pernah kau sakiti itu tidak menyimpan dendam. Ia sudah memaafkanmu. Bahkan, ia tetap berdoa demi kebaikan-kebaikanmu. Namun, jika mungkin sekarang ia sudah tidak bisa sedekat dulu, itu artinya dia sudah belajar dari sakit yang membuatnya teriris. Jangan berburuk sangka. Kau hanya harus ingat bahwa kau pernah melukainya dulu.